Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Tou vakabula, au veikidavaki tale tu yani ena dua tale mataka vou ni siga nidai, ena yawa ni masu na Miracles Do Happen. Ena isevu tiko ni noda vanua ena station radio yaloyalo na Mai TV, mai na Moniti ki na Siga Vakarauwai, na aua ni 11 ki na 12. Vakabula, veikidavaki tiko kina na noda vanua lomani ko Viti, ena vanua, na lotu kei na matanitu. Ka vakabauti tiko ni lako curuma tiko o Viti e dua na gauna dredre ena vuku ni kena mai vakilai tiko na cagilaba, Tropical Cyclone Yasa, ena vuku ni tosotoso tadraviviti tiko mai kina, ka sa vakabauti ni sa siro sobu tiko ni vakamalua. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou. Baleta na Kalou dau rogo masu, na Kalou e lewa na ka kece ga, na Kalou e nona tiko na lewa ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vakavinavinakataki tiko na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, se na itavi duidui cava ga ni tiko kina, vanua cava ga iko vakarorogo tiko mai kina. Vei kemuni beka na tiko na idrodro, kemuni beka na tiko na community hall se na veikoronivuli o ni vakakeba tiko kina, ena vuku ni kena sagai me drovaki na cagi, ena kena sagai me taqomaki, maroroi na bula. Ena mataka nikua keitou sa vakabula, keitou veikidavaki tiko yani ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kau vakabauta na siteseni dau namaki, se na wase ni gauna, se na session, ka dau kauwaitaki tiko vakalevu ena ka vakatokai na masu. Ni ko Jisu e veivakurabuitaki, vanua cava iko dabe mai kina, se na gauna cava ga iko sema tiko mai kina, ni keitou vakabauta ni rawa ni veisotavi tiko yani kina na kaukauwa mana ni Kalou me sotava na dredre, na yaluma, na tavutu, na tao. Ni ko Jisu sega ni se bera, ni ko Jisu ga na iwali ni leqa ena mataka talei ni siga nidai. Ka vakateitei tiko kina na veikidavaki ena loma ni matanitu lomani ko Viti, nomuni bula na turaga na peresitedi, nomuni vuvale, na Prime Minister, nomuni vuvale. Kemuni kece na lewe ni cabinet ministers, vakabauta ni lako tiko na veiqaravi ena vuku ni gauna leqaleqa da lako curuma tiko. Sa vakavinavinakataki vakalevu na veiqaravi kei na itavi, na gu ni vosota kei na yalodina ena vuku ni veikauwaitaki tiko na nodra bula na lewe ni vanua. Sa kidavaki tiko na nomuni bula, nomuni vuvale, kemuni na vakailesilesi, na kabani kei na matanitu. Lako tiko na cakacaka, kemudou na tabana ni veiqaravi, na ovisa, tabana ni mataivalu, liga ni wau mai Delainabua, kemudou na tabana ni fire services, kemudou tale ga na tabana ni correction services. Vakabula, veikidavaki tiko yani ena kaukauwa mana ni Gone Turaga o Jisu. Se bera ni se bau veisau, se vakayaco ka tiko ga ena ivakataotioti ni gauna oqo. E veivakananumi tale tu ga ena mataka nikua ena vuku ni veikidavaki. Vakabula tiko yani ena noda vanua rabailevu ena yasana e 14. Matanitu e tolu, vanua Kubuna, Burebasaga kei na Tovata. Vei kemuni na iliuliu ni yavusa, vei kemuni na turaga bale, marama bale, na turaga ni mataqali, vei kemuni na taukei, na liuliu ni veitokatoka eso, vei kemuni na tama, na tina, cauravou kei na goneyalewa. Kau kaya tiko mai cake, ni donumaka tiko na gauna mai sotavi Viti tiko kina na draki ni cagilaba, na gauna dredre. Vanua cava beka ni sema tiko mai kina, na idrodro beka, valesoqo, se na vale vakoro, se na koronivuli, se na vanua cava ga ni rawa ni iro toka mai kina na mataka nikua, au sa vakabula, veikidavaki tiko yani ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito, ena mataka talei ni siga nidai. Sa nuinui tu ni ko ni marautaka tiko na bula, da vakadinadinataka tiko na liga loloma ni Kalou. Takosovi keda tiko na cagi, eda sega ni vakadua ni vakataratuvatuvaka ni liga loloma ni Kalou e voleka tiko vei keda na veigauna kece. Tavo ena wainimata kece ga, vanua dredre, vanua cava eda lai koto kina ena mataka nikua. Vakavinavinakataki tiko na bula ni ko Jisu e walia vakavinaka tiko na veileqa taucoko sara eda dui lako curuma na veiwekani ena mataka ni siga nidai. Au sa vakabula tale tiko ga na loma ni lotu i Jisu. Vei kemuni na tabana ni were, na veiqase levu duidui, tabana levu kei na Penitiko, kemuni kece na liga ni veiqaravi. Eda sa toso tiko na bula ni veiqaravi ena veiwasewase, ena veitabacakacaka, ena veivalenilotu, ena veitikotiko, ena veikoro lelevu, na taudaku ni koro lelevu eso. Vakabula, veikidavaki tiko yani kei na nomuni bula na veiliutaki. Vei kemuni taucoko na qase levu, qase levu vakatawa, qase levu veivuke, vukevuke ni qase levu, vei kemuni na italatala qase, vei kemuni na italatala ni veiwasewase, vei kemuni tale ga na ivakatawa, vei kemuni na dauvunau, siga dina, siga tuberi, lewe ni vavakoso lotu, ni sa vakabulataki tiko. O ni sa kidavaki tiko na yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito, ena mataka talei ni siga nidai. Vakavinavinakataki tale ga vei kemuni na sema tiko mai ena taudaku kei Viti, lewe ni vanua o Viti, o ni sa lewe ni vanua tudei, vanua cava ga ni lai tiko mai kina, gole vakagade, gole vakaqito, gole vakacakacaka, ena vanua cava ga ni lai sema tiko mai kina, keitou vakabula, veikidavaki tiko yani. Ni sema tiko mai na ivolamata, se na Facebook ni Mai TV, ena gauna cava ga ni lai sarava tiko mai kina, vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vei kemudou na liga ni veiqaravi, na liga ni wau mai na vanua vei Delana, Veinuku, Matuku mai na Golan Heights, vakatalega kina mai Sudan, vei kemudou mai na Tokalau e Loma. Se vanua cava ga iko sema tiko mai kina, keitou sa vakabula, keitou veikidavaki tiko yani. Yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito, ena mataka talei ni siga nidai. Vinaka vakalevu na dau veiciqomi tiko mai, ena vuku ni da veitokonitaka vata tiko, da vakadinadinataka tale tiko ga ni ko Jisu na iwali leqa, se bera ni se bau veisau, ena mataka talei ni siga nidai. To you, our fellow brothers and sisters, maybe non-iTaukei speakers, we say greetings in our name of our Lord Jesus Christ this wonderful morning. Wherever you are tuning in live from, maybe from the comfort of your home, or maybe from your workplace, or maybe in your car, or from wherever you are, we say bula vinaka and a very good morning to you. And we know that Fiji is going through a hard time, but it will not take away the faith and the trust that we continue to engage ourselves with the Lord Jesus Christ this wonderful morning. And we believe and we completely trust in Him that through the airwaves and the anointing of the Holy Spirit and the Holy Ghost and fire will continue to reach you and touch you and bless you, and also minister into our hearts and our soul, and for us to know and for us to understand that Jesus is still alive and Jesus is still on the throne, that Jesus controls and Jesus takes care of everything this wonderful morning. So, bula vinaka, and thank you for viewing us live, and thank you for choosing to continue to be with us from wherever you are tuning in live from this wonderful morning. Vakavinavinaka levu. Gole tiko vua na tabana ni veiqaravi ena Mai TV, na nona bula na CEO, Mrs Rachel Vulaono, vakatalega kina vei director, turaga na director, Mr Stanley Simpson, kei ratou na vakalesilesi. Vakavinavinaka tiko vakalevu na kena biu vakatikitiki e dua na pakete vaqo me rawa ni qaravi tiko ko Viti. Vakabibi na gauna vaqo. Sega ni gauna rawarawa, gauna dredre, na gauna yaluma, na kavoro, na bibivoro, levu na ka vakananumi, levu na ka vakasamataki, ni lako curumi se takosovi keda na cagi, na levu na ka da vakananuma, curu oso na vakasama, na ka da vakananuma. Ia rogoca, toka dei na wekaqu, vanua iko toka kina na mataka nikua. Da vakavinavinakataka tiko na Turaga ni o koya e rawa ni sotava sara ga na leqa iko dabe kina ena mataka ni siga nidai. Vakavinavinakataki tale ga na bula ni qase levu, na talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, na qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele Vakavoui, ena kena rawa ni vakatarai me ia tu na veibulagoci vaqo ena veisiga. Na gauna ni rawarawa, na gauna ni dredre, e rawa ni va tu qo na kena ituvatuva, sega ni se bau veisau. Liga ni Kalou ena toso ga, na gauna ga e toso kina na liga ni Kalou, da sa vakavinavinaka ni rawa ni vakotora o koya e dua na ituvatuva me rawa ni nanumi keda, kauwaitaki keda ko lomalagi ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vakavinavinaka tiko vakalevu na bula ni vakarorogo talairawarawa, na bula ni yalomalua, yalomalumalumu, rawa ni rogoci tiko kina na kaci ni Kalou ki na nomuni bula sa me rawa ni qaravi tiko kina ko Viti, taudaku kei Viti, ra sa vakadinadinataka tiko na ka ga e rawa ni cakava tiko na Kalou ena ivakataotioti ni gauna oqo. Mataka nikua, e ka dokai kina vei au, vei kemuni na weka i keitou, meu kidavaka tiko na nodrau bula noqu itokani ni talatala qase, rau lesu tiko mai me keitou mai qarava vata na cakacaka ni veimasulaki ena loma ni dua na aua oqo. E saqu mawi, au kidavaka tiko na bula i talatala qase John Stephen, ni bula vinaka ena mataka nikua. E saqu matau, ni bula vinaka talatala qase Josateki Malani. Vinaka vakalevu vei kemudrau noqu itokani na yaco tiko mai na mataka nikua. E rawa ni da baci mai qaravi Viti tale tu. Levu era nanamaki tiko na gauna oqo me ra bau vakarau rogoca tale ga na ivotavota, me ra vakaitakitaka tale ga ena vuku ni veika e vakarautaka tu ko lomalagi ena mataka nikua. Na wekaqu, me vaka ga na kena ivalavala, na vanua, na lotu kei na matanitu, e tolu na ulutaga ena masulaki taumada ni bera ni qai tavusoi ena veimasulaki se na veiulutaga ni sa nanamaki tu mai kina ena mataka ni siga nidai. Au sureta tiko na bula i talatala qase Stephen me na liutaka tiko vei keda na ulutaga ni vanua, sa na qai tarava tiko na lotu, na qai mai tinia tiko na matanitu ena mataka nikua. Talatala qase John Stephen. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, keimami tacake tale yani vei kemuni na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomu loloma e vakavoui na veimataka kece ga. Vinaka vakalevu Tamaqu na vanua au sa cabora vei kemuni. Kaya na nomuni vosa Tamaqu, na vanua, na vanua me vakarorogo ga na domo i Jiova. Tamaqu, sega ni gauna rawarawa ena mataka vinaka nikua. Noqu cabora na vanua lomani o Viti. Tamaqu, na kena 14 na yasana. Tamaqu, na matanitu e tolu, Kubuna, na Burebasaga kei na mataivalu na Tovata. Tamaqu, sega ni rawarawa na ka lako curumi tiko loma ni vanua na gauna sara ga oqo. Kei na veikorokoro Tamaqu na siga vinaka nikua. Kei na vei Tamaqu na siga vinaka nikua na vei settlement, na veiyasana. Tamaqu, na siga vinaka nikua uasivi Tamaqu na draki sara ga sotavi Viti tu na gauna nikua. Na tropical asa Tamaqu na cagilaba e tauva tu na vanua lomani o Viti, Tamaqu, na vanua sa yaco tu kina. Ia mataka vinaka nikua keitou sega ni cogicoga na masu vei kemuni. Keimami vakila Tamaqu, kemuni na Kalou ni veiyasana kece ga. Kemuni na Kalou na loma ni dredre ko ni se tiko ga ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, au sa masulaka na vanua o Viti vei kemuni. Tamaqu, na siga vinaka nikua na kena veikorokoro, na kena veitikina. Tamaqu, au sa vakatabuya vei kemuni Tamaqu na siga vinaka nikua. Na vanua sara ga o Viti kei vei kemuni Tamaqu, na dredre lako curumi tiko ena gauna sara ga oqo. So ra tu na evacuation center Tamaqu, sa cabora na nodra bula. So ra tu na veikorokoro, na kena vale ni soqo. Ena siga vinaka nikua sa cabora vei kemuni na nodra bula. Na dredre Tamaqu na sivi, na uasivi na cagi. E tarai keimami tu Tamaqu na siga vinaka nikua. Keimami vakavinavinaka ni dua na yasana ko ni vosa kina vei keimami ena otioti ni gauna oqo. Tamaqu, au sa cabora na veikorokoro o Bua, Cakaudrove, ena siga vinaka nikua ki vei kemuni Tamaqu na siga vinaka nikua. Na vanua sa yaco tiko kina na cagi, na tropical Tamaqu na siga vinaka nikua, na cagilaba. Au sa cabora vei kemuni Tamaqu na siga vinaka nikua. Ni o kemuni se tiko ga i loma Tamaqu na siga vinaka nikua, ni qai veimaroroi ena siga levu vinaka nikua. Tamaqu, au sa Tamaqu na veidelana ena siga vinaka nikua, na kena cakau Tamaqu na siga vinaka nikua. Tamaqu, e nomuni na draki kece ga. Au sa cabora vei kemuni Tamaqu na iliuliu ni vanua, turaga ni yavusa, na turaga ni koro, ena siga vinaka nikua, nodra bula na veiliutaki. Baleta au vakabauta Tamaqu nodra veiliutaki sa vu ga mai vei kemuni. Tamaqu, solia vei Viti na otioti ni gauna nikua na bula ni rerevaki kemuni ena otioti ni gauna ni qaravi kemuni ka talairawarawa ki na nomuni vunau. Tamaqu, sa tarai keimami tu na draki Tamaqu na siga vinaka, na draki ca Tamaqu na siga, keimami lako curuma tiko. Tau tiko na uca Tamaqu na siga vinaka nikua. Keimami sa masulaka vei kemuni na nodra bula Tamaqu na siga vinaka nikua. Se na vanua cava era vakarorogo tu mai kina, se na draki cava keimami lako curuma tu, kei na veiyanuyanu, na kena baravi. Au sa masulaka vei kemuni Tamaqu ni qai ube na nomuni dra Tamaqu na siga vinaka nikua. Tamaqu, 192 na tikina ena siga vinaka nikua. 1000 Tamaqu na siga vinaka nikua. 192 na veikorokoro Tamaqu, au sa vakatabuya vei kemuni ena siga vinaka, kena ulunivanua ena siga vinaka, kena qakilo Tamaqu na siga vinaka nikua, kena baravi ena siga vinaka nikua. Vei ira na Tamaqu na siga vinaka nikua, vei ira na veiliutaki ena veikorokoro, veimataqali, ena veiyavusa Tamaqu, au sa vakatabuya na nodra bula vei kemuni. Ke dua na vanua me vuki kina o Viti, o Viti na vanua me vuki ga vei kemuni. Baleta na bula tiko ga vei kemuni. Tamaqu, kaya na Aisea, se bera vakadua ni lekaleka e ligamuni ena siga vinaka nikua. Se bera ni didi na daligamuni mo ni rogoca na neimami masu. Tamaqu na siga vinaka nikua, vei iratou mai Labasa na kena veitauni ena siga vinaka nikua, vei iratou mai Bua, Cakaudrove ena siga vinaka nikua. Na vanua e tatara tiko kina na cagi Tamaqu na siga vinaka nikua. Yasana o Kadavu Tamaqu na siga vinaka nikua. Lomaiviti Tamaqu na siga vinaka nikua. Koro Tamaqu na siga vinaka nikua. Au sa cabora vei kemuni ena mataka vinaka nikua. So ra lako curuma tu na dredre na gauna sara ga oqo. Tamaqu, cagitaki beka na dela ni vale. Tamaqu, yavalati beka, sega na vanua me ra vakaruru kina. Au vakabauta na ligamuni, na loka ni matamuni ena coba tu ki nodra bula na vuvale, na kawa taukei ena otioti ni gauna oqo. Tamaqu, sa gauna oqo Tamaqu na siga vinaka nikua, me yavala na Tamaqu ligamuni. Daligamuni e voleka Tamaqu ni sulu keimami daramaka ena mataka vinaka nikua. Vanua era vakaruru tu kina vei ira na kena liga ni veiqaravi. Au sa cabora vei kemuni Tamaqu o Viti lomani na kena vanua. Au vakatabuya Tamaqu na siga vinaka nikua ki vei kemuni na mataka vinaka nikua. Tamaqu, au sa masulaka Tamaqu na siga vinaka nikua kena veikorokoro Tamaqu na siga vinaka nikua. Vei ira na liuliu ni veiqaravi Tamaqu, au sa vakatabuya na nodra bula ena siga vinaka nikua. Kemuni sa vosa, ko ni vosa ena veisau ni draki. Io, kemuni Kalou se bera vakadua ni veisau dua na gauna. Kemuni se yalodina tu ga, dina kemuni sega ni yalodina. Kemuni se yalodina tu ga me yacova na mataka vinaka nikua. Tamaqu, loma ni koro lomani Tamaqu, au sa cabora vei kemuni ena yasana 14 ena siga vinaka, kena veiyanuyanu Tamaqu na siga vinaka nikua. Na draki keimami lako curuma oqo Tamaqu na siga vinaka nikua. Tamaqu, kemuni sa vosa vei keimami, sa gone veivutuni o Viti ka vuki vei kemuni ena otioti ni gauna oqo. Tamaqu, tara na nodra bula na veiliutaki loma ni vanua, veiliutaki loma ni mataqali, veiliutaki loma ni tikina. Tamaqu, na bula ga ni rerevaki kemuni ka talairawarawa na nomuni vosa ena siga vinaka nikua. Tamaqu, au sa vakatabuya na nodra bula vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Era lako curuma tu na dredre, era tu beka na evacuation center, vei ira na tu na loma ni valenisoqo. So Tamaqu sega ni sulu era daramaka. Io, nikua kemuni ko ni voleka ena isulu keimami daramaka ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, ke sa rawarawa vua na tina ni gone me guilecava na luvena, kemuni ko ni dredre mo ni dau guilecavi Viti ena gauna dredre sara ga keimami lako curuma tu kina oqo. Na tau ni uca, na cagicagi, na Tamaqu na siga vinaka nikua, vakakina Tamaqu na dredre ni bula. Tamaqu, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu na vanua lomani o Viti. Au sa cabora vei kemuni na vanua cava era vakarorogo tu mai kina, na veiyasana, veikorokoro, veitikina, kei na veimataqali, na veiyavusa. Au sa vakatabui Viti ki vei kemuni ena siga levu vinaka nikua. Rokovi, dokai, vosa vinakataki na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni. Jiova Tamai keimami vakalomalagi, veivuke masu tale vei kemuni na mataka vinaka siga nikua. Vinaka vakalevu sa Turaga na nomuni Kalou yalodina, Kalou dau loloma. Vinaka vakalevu sa Turaga na nomuni kauta tu na nona bula, ni me bula na nomuni tamata na siga vinaka. Vinaka vakalevu sara Turaga. Ke dua me vakacerecerei, me vakalevulevui, me laivi siga nikua, kemuni ga. Tukuna na vosa Same 123. Na Kalou levu oqo, o kemuni Turaga mo ni laveti mai na cadra ni siga ki na dromu ni siga. Vinaka vakalevu Turaga. O io Turaga, sa dodonu ga mo ni laveti, vakavinakataki tiko na veigauna kece ga Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni dau vosota tu ni veimama loma eso. Vinaka vakalevu Turaga. Ni qai vosoti keimami, ni qai sereki keimami Turaga. Ena kaukaua mai na yacamuni Jisu. Mataka nikua Turaga, au tagica tiko Turaga na bula ni veisoqosoqo lotu kece sara vaKarisito. e Viti kei vuravura. Vinaka vakalevu Turaga. Au sa tagica na nodra bula kece na veiliutaki ni veisoqosoqo lotu, na tabana levu na lotu Wesele, vakakina Turaga na lotu Katolika, na lotu Kavitu, vinaka vakalevu Turaga, na veisoqosoqo lotu vakaPenitiko kece sara i Viti. Au sa tagica Turaga na nodra bula na veiliutaki, o ira na kedra veiqase levu, o ira na kedra veiperesitedi. E so Turaga e tiko na kedra board Turaga. Vinaka vakalevu kena qai tara oti na matailalai Turaga. O vinaka vakalevu Turaga. Ke dua ga me ra laveta, ke dua ga me ra vakacecere, o kemuni ga na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga. Me dua ga na Kalou keimami qarava, o kemuni ga Jiova, neimami Tamai keimami vakalomalagi. Vinaka vakalevu Turaga na kena veivuketaki na kena qaravi na nomuni cakacaka. O ira na kedra italatala qase, o ira na italatala. Vinaka vakalevu sa Turaga, ni qai vukei ira Turaga. Me ra duri vakaukauwa ni vakatutu ni gauna oqo Turaga. Ra veitokonitaka vata na kena qaravi na nomuni cakacaka, na veitabana kece sara. Lotu vaKarisito e Viti. Vinaka vakalevu Turaga. O ira kena qase ni lotu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, ra duri vakaukauwa Turaga, ra veivuketaka Turaga. Kena vakadewataki vakadodonu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu Turaga, ke tara tiko matailalai Turaga. Na veiliutaki ni veisoqosoqo lotu Turaga, me ra veilomani, me ra duavata, me ra cakacaka vata Turaga. Baleta e dua ga na kemu meca mo ni qai vakatala vei ira Turaga. Ko Setani duadua ga. Vinaka vakalevu Turaga. Ni qai veivuke tiko Turaga. Na veigacagaca kece ni lotu e laveti Turaga. Na veitabana kece ni veiqaravi Turaga. Ni qai vakasobura nomuni blessing. Nomuni veivakalouvinakataki. Vinaka vakalevu Turaga. O io Turaga. Na yalovata, na duavata, cava Turaga. Na kena tuberi, o ira na luvei keimami na youth Turaga. O ira na Sunday school, soso lalai Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sa veivuketaka vata Turaga. Me ra vakilaitaki vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga. Me ra kua ni lako tani mai na nodra vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu sa Turaga. Dina sara na nomuni vosa Turaga. Keimami vakila tu na mataka vinaka ni siga nikua Turaga. Mai na bogi yacova na siga nikua Turaga. O io Turaga. Ni kemuni kaya Turaga na iKarua ni Veigauna wase 7. Na tikina e 14. Kevaka ko ira na tamata sa vakatokai ena yacaqu. Praise the Lord. Me ra vakabobulumutaki ira. Ra qai masu mai vei au. Ra vakasaqarai au. Lako tani mai nodra ivalavala ca. Hallelujah. Kemuni kaya, kemuni qai rogoca na nodra tagi. Qai bokoca na ivalavala ca, ni vakabula na vanua. Vinaka vakalevu Turaga. Ni kemuni Kalou dina. Vakabulai tu o Viti na mataka vinaka ni siga nikua Turaga. Kei vakadinadinataka Turaga. Io Turaga, sa i kemuni ga. Ni a kaya na Joni 10:10. Kemuni lako me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Vinaka vakalevu sa Turaga Yalo Tabu. O na veiliutaki kei na veituberi ena bula oqo. Vinaka vakalevu sara Turaga Jisu na nomuni loloma. Sega ni cegu na nomuni cikevi. Keimami tiko vua na Kalou levu ko Tamada. Vinaka vakalevu sa Turaga na nomuni loloma e tawamudu, e tawayalani, e tawavakacacava. Vinaka vakalevu sa Turaga. O io Turaga. Au sa tagica na Yalomuni na Yalo Tabu me tarai keimami kece sara ni soqosoqo lotu kece sara Turaga. Mai vei ira veiliutaki, vei ira soso lalai sara Turaga. Keimami sa yalovata, keimami yalo dua Turaga. Keimami tokona kena qaravi na nomuni cakacaka. Ni dina sara nomuni vosa Turaga. Kemuni kaya na Tiko Voli mai na Lekutu wase 23 tikina 19. Kemuni sega ni tamata mo ni vosa lasu. Se luve ni tamata ni veivutuni. Ka ga ni tukuna e yaco. Ka ni yalataka e soli. Vinaka vakalevu sara Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Kalou yalodina. Vinaka vakalevu Turaga. Au sa tagica kemuni, qai tara matailalai keimami kece sara Turaga. Keimami sa cuva ga ka talairawarawa vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga. Kemuni na vakaraitaki keimami tiko vei keimami Turaga. Vakataki ni gauna vinaka oqo Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Keimami sa laveti kemuni ka rokovi kemuni Turaga. Ke dua me rokovi, lagiti, me vakacerecerei. Oi kemuni ga ena siga vinaka oqo. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Mo ni rokovi, lagiti. O io Turaga, mo ni dokai tiko ena vakataki ni gauna vinaka oqo. Jiova na neimami Kalou, keimami cabora vei kemuni na matanitu o Viti, keimami sa nuinui tu ki vei kemuni ena veika kece o ni yavutaka kina, na kena toso, na kena veiqaravi, na kena vakasama. Keimami sa baci cabori Viti tale ki vei kemuni. Keimami sa nanuma na nona bula na peresitedi, o Reverend, na nona bula His Excellency o Konrote ena mataka ni siga nidai, na nona vuvale. Keimami sa cabora tale ga ki vei kemuni na bula ni Prime Minister Bainimarama, na nona vuvale. Vaka tale ga kina Turaga na nodra bula na cabinet ministers, na nodra bula Turaga na Kalou na vakailesilesi ni tabana ni matanitu, kei na nodra bula lewe ni to ni veisaqa, na nodra bula lewe ni palimedi taucoko. Ira na cakacaka na veikabani, ena veituvatuva duidui eso, ena vuku ni veiqaravi e tu. Keimami sa cabora Turaga na mataka tale ni siga nidai. E se bera ni se bera, ni o kemuni na inuinui, ni o kemuni Turaga na Kalou na vu ni dina, na vu ni bula, na vu ni kaukauwa, na vu ni qaqa, na vu ni tucake tale, na vu ni vinaka. Ena ivakataotioti ni gauna oqo, masulaki vei kemuni ena vuku ni veiliutaki, tuva tiko na ituvatuva, na veiqaravi, ni mai vakanaulu sobu tiko na yabaki, sa vula o Diseba tiko oqo. Turaga na Kalou, lako curumi tale tiko ga na dredre ena vuku ni cagilaba tadravi Viti tiko ena gauna edaidai. Keimami sa masulaka, cabora ki vei kemuni, keimami kerea tiko na vuku, na yalomatua, na lomakasa, na kila ka. O Turaga na Kalou, vakaiyautaki kina na bula, bula ni veiliutaki e matata, e vakalou, na bula ni veiliutaki rerevaki kemuni, na bula ni veiliutaki Turaga na Kalou e doka tiko ni bula tiko, e dua e lewa na ka kece ga, e dua e bulia na ka kece ga, e dua e taukena na ka kece ga. Keimami raica lesu na vica na siga sa oti ga, na bogi Turaga na Kalou, ena vuku ni tuvatuva era kaya ira na kenadau Turaga na vanua ena takoso mai kina Turaga na Kalou na cagi. Ia o kemuni Turaga na Kalou sa koto ga na nomuni lewa ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou ni keimami vakila Turaga na Kalou na liga loloma i Jiova sega ni lekaleka. Dodo tiko ga, ia tiko ga na veivakabulai. E qai wanonova, qai rogoca matua na masu. E qai tavoya na wainimata Turaga na Kalou, ka biliga tani ka vakamalumalumutaki na kaukaua ni cagi, ka qai toso tani mai na kena kosi, mai na kena sala ka biu taumada koto. O Turaga na Kalou, a sa lako sara yani Turaga na Kalou, keimami sa vakavinavinaka vakalevu. Na ka ga ni rawa ni cakava na Kalou me ivakadinadina bula o vei ira na veiliutaki Turaga na Kalou, ki vei keimami na tamata, ni bula tiko e dua na Kalou ka lewa na ka kece ga. Vakavinavinakataki tiko na bula ena mataka nidai. O Turaga na Kalou, keimami sa vakavinavinaka ni sa rawa ni vakilai sa toso, sa lako siviti keimami tiko na cagi, sa lai lako sobu sara tiko yani Turaga na Kalou ena mataka nikua. Lomaiviti, yasayasa mawala Turaga, me lai lako sobu yani. Keimami sa masulaka tu ga ki vei kemuni Turaga. Baleta e vakaiyalayala neimami kaukauwa, e vakaiyalayala na iyau, e vakaiyalayala Turaga na Kalou na cakacaka ni veiqaravi. Keimami sa nuinui ki vei kemuni ena mataka nikua. Ni qai dolava tiko Turaga na Kalou neimami wakilakila vakayalo, nodra bula Turaga na Kalou na veiliutaki, valenivolavola ni Prime Minister, valenivolavola ni Peresitedi, nodra veivalenivolavola Turaga na Kalou, ira na vakailesilesi ni matanitu, na veiministry yadudua eso. Me ra kila tiko ni bula tiko e dua na Kalou Turaga. O kemuni e vakatau tu ga vei kemuni na ka. O kemuni Turaga na Kalou rawa ni vakatu vakaduataka na ka. Kemuni rawa ni tosoya tale ga na ka. Baleta o kemuni lewa na ka kece ga. Vinaka vakalevu na mataka nikua Turaga. Me toso tiko na bula ni veiqaravi, vakayavutaki tiko na bula ni rerevaki kemuni. Ka kila e Turaga na Kalou ni bula tiko e dua na Kalou. Na icavacava, na inuinui, na itakataka ni veika vinaka kece ga ena mataka ni siga nidai. Ni vakarau tiko na deploy-taki Turaga na Kalou ena bula Turaga na Kalou ni lako na veivakacokotaki. Ena vuku ni kena sagai me kumuni vata na itukutuku. Ena kena sagai me sotavi vata Turaga na Kalou na leqa, na dredre mai wali. Turaga na Kalou ka me ia na veivakani kei na veivakacokotaki Turaga na Kalou. Ena vuku ni veivakasama ni kakana Turaga na Kalou kei na sagai Turaga me tarai cake lesu tale na bula. Au sa masu na noqu Kalou. Ena oti mai na ka keimami tuvana vakatamata. Ena cava koso neimami kila ka. Na veivuke mai vanua tani Turaga na Kalou. Na sega ni sotava rawa e dua na gagadre. O Turaga na Kalou ni tagi tiko na yalo. Ni vakasaqara tiko e dua na dina. Ni sagai me vakacegui na bula Turaga. O i kemuni e tu kece ga vei kemuni na ka kece ga oqo. Keimami sa nuinui ki vei kemuni. Ni qai yavalata tiko na bula vakayalo. O Turaga na Kalou, kuretaka tiko na bula Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, na bula ni dokadoka, na viavia levu, na qaciqacia. O me musu laivi Turaga na Kalou, me tamusuki, tamuduki vakadua ena kaukauwa mana yaca i Jisu. Veiqaravi na dela ni loloma, na dela ni kauwai Turaga na Kalou. Baleta na taledi, na isolisoli Turaga. E sega Turaga ni vakayavutaki na toso Turaga. Ena vuku ni tutu, se na qualification, se na ka rawati, se na vola koroi. E vakayavutaki tu Turaga na Kalou na taledi kei na isolisoli. Ko ni solia Turaga na Kalou, ko ni vakasuluma kina na bula. Ni na bera dua na itutu, e dua na valenivolavola Turaga na Kalou. Ia tu na veiqaravi, na dela ni kauwai dina. Ni sa veiliutaki kina na Kalou bula Turaga. E matata qai manata. E vakabetena Turaga na Kalou, ka vakaibalebale sara. Ni ko ni sa veiliutaki kina na Kalou levu na Yalo Tabu. Ena mataka talei ni siga nidai. Turaga ni qai veivuke Turaga. Sa vakadinadinataki tiko ga Turaga. Se mani vakacava na ka keimami vakararavi kina. Baleta ka dina nomuni vosa Turaga. Na Jeremaia kei na wase 17 tikina e 5. Ena ca na tamata, vakararavi na tamata. Goleva na liga ni tamata. A sa lako tani mai vei Jiova na lomana ena mataka talei ni siga nidai. Ena vaka na luveniyali ni veikau ko koya. Ena tu ga na vanua masima sa sega ni tawa. O Turaga na Kalou na vula ena nuiqawaqawa Turaga, na drakidrakita, na drakea Turaga. Baleta ni yali na Kalou Turaga. O Turaga na Kalou na yatayata na bula. Ena veilecayaki na bula Turaga na Kalou. Ena mataka nikua ia Turaga. Matata tiko ga na nomuni vosa na tikina e 7 Turaga. Ena mataka nikua. O na tikina, o ni kaya tiko Turaga na Kalou, sa kalougata tamata sa vakararavi vei Jiova, ka sa nuitaki Jiova duadua ga Turaga. Ni veivuke ni qai vakavulici keimami Turaga. Na kena vakaliuci tiko na Kalou, na kena curumi tiko na veivalenivolavola Turaga, na kena vakataudeitaki tiko Turaga na yavu tu se na usu tu ni toso. Na Kalou duadua ga ko Jiova. Ena mataka talei ni siga nidai Turaga. O na veivuke mai vanua tani na sega ni rawata vakadua me vakaotia na gagadre, na viakana, na viagunu, na karamaca, na vakadrema, na vakacegu Turaga, kei na ilavo se na veika kece. Tamaqu, na sega ni dua na ka ena ruku ni mata ni siga oqo. Ko i kemuni duadua ga Jiova. Ke sa rawa ni vakatusa nomuni tamata ko Tevita. I Jiova au sa qai kila ni noqu vinaka e vu duadua ga mai vei kemuni. Ena Same 16:2. O e kaya tale tiko ga na tikina, wase 20 tikina e 7. E so era vakararavi ki na ose, e so era vakararavi ki na qiqi ni valu. Ia ko i keda meda nuitaki Jiova, na Kalou ni lewe vuqa, na Kalou bula. O koya e rawata na ka kece ga. O i kemuni Turaga na Kalou, e vakatau vei kemuni na lewa, e nomuni saka tiko na lewa. Ena mataka talei ni siga nidai, na domomuni sa vaka na savu, sa vaka na vadugu ni wai levu Turaga. Na matamuni Turaga na Kalou sa vaka na cila ni siga, na siga levu tutu. O na yaloka ni matamuni sa vaka na caudre ni bukawaqa. O Turaga na Kalou, me rerevaki kemuni ko Viti edaidai. Me rerevaki kemuni ira na veiliutaki. Me vakalou na bula. bula. Veiliutaki na Yalo Tabu. Matata na ituvatuva. O Turaga, ni basika na vakacegu. Ni ko ni sa dabe donu na Kalou ena mataka talei ni siga. Oqo na neimami masu. Vinaka vakalevu na vanua na lotu kei na matanitu. Vinaka vakalevu na vanua lomani ko Viti. Keimami cabora vakadua tale ki vei kemuni. Caba na vakanuinui kei na vakavinavinaka. Sega tale na yaca keimami masuta. Masu ga ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Vakabula veikidavaki tale ni vakadua ena mataka ni siga. Vei kemuni na qai sema tiko mai ena iwase ni gauna ni veimasulaki qo, keitou vakabauta ni ko ni na vakila vata kece tiko na ilumu ni Kalou, na miramira se na revurevu ni nona veivakarautaki tu na Kalou. Vanua cava iko dabe tiko mai kina? Na idrodro beka, se mai loma ni vale, se vanua ni cakacaka vei kemuni na veiqaravi, se vanua cava ga, gauna cava ga. Tou vakabula tale ni vakadua ena mataka nikua, keitou vakabauta ni na veisotavi tiko na loloma levu ni Kalou, veibulagoci tiko lomalagi ena mataka nidai. Vakaibalebale vakalevu tiko na noda rogo masu, na veivotaki tiko na ivota ni masu ena mataka ni siga nidai. Vakadua tale vei keda na talevoni dabe 3317199, kevaka o via qiri mai kina, qiri mai na 3317199. Tiko tale ga dua na rumu vakarautaki, sa lesu tiko kina eso na italatala qase era veiqaravi tiko na masu na gauna oqo. Rawa ni o qiri mai na 9274877 na Voda, se na 7243909 ena Digicel. E rawa ni ciqomi tiko na qiri. Ia, na gauna mada ga oqo ni live tiko, 3317199, ke via qiri mai ena mataka ni siga. Keitou na veivotaki tiko yani ena masu, ciqoma sara tiko ga na ivotavota ni veivakabulai mai vua na Kalou levu ko Jiova, ni nona inaki, nona ituvatuva meda bula ena mataka ni siga nidai. Talatala qase John, e vica na text sa toka na oqo ena mataka nikua me keitou na veivotaki tiko na masu. Kena imatai ga, gadreva me rau lesu tale mai na noqu veitinani ko Ana vata kei Seini. Au kila e dua beka na tamani gone oqo. Rau sa gole tu na veitinani. Au sega ni kila na se cava mai yaco. Ia, nona gagadre na tamani gone oqo me rau lesu tale mai na veitinani o Ana vata kei Seini. Ia na kena imatai. Na kena ikarua, me kau tani na bula ni lasulasu vata kei na vuvu. Levu tiko na bula ni lasu kei na vuvu, na loma ca, na yalo ca, era veiwekani kece tu oqo. Talatala qase John, masulaki mada ga e rua na text qo. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, keimami cabora vei kemuni Tamaqu na text ena mataka vinaka nikua. Rua na text gole tiko mai Tamaqu na siga vinaka nikua, ka nomuni vosa keimami kerekere yani vei kemuni ena siga nikua ni qai dau rogo mai vei keimami. Tamaqu, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena siga vinaka nikua. Cabora Tamaqu na siga vinaka nikua na turaga Tamaqu na liuliu ni vuvale. Sa gole tu na veitinani ena siga vinaka nikua, Ana vata kei Seini. Tamaqu, au sa cabora na bula vei kemuni ena siga vinaka nikua. Na gauna sa dau tavutu tao kina tamata. Tamaqu, na vanua oqo kemuni sa dau tekivu kina o kemuni ke keimami cava na tamata. Tamaqu, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Se mani vakacava na kena dredre. Nodrau lako tu Tamaqu na siga vinaka nikua na veitinani o Ana, o Seini, Tamaqu, na yalodrau e nomuni na yalo kece ga. Vanua rau tu mai kina Tamaqu me rau lesu tale. Ena siga vinaka, vanua liuliu ni vuvale, me rau lesu tale vale. Na vuvale vata ga ko ni a sema vata na siga vinaka nikua, kemuni mo ni restore-taka tale vata ena mataka vinaka nikua. Au sa masulaka nodrau bula ena siga vinaka nikua. Na bula Tamaqu na siga vinaka nikua, text tiko mai na mataka vinaka nikua. Liuliu ni vuvale na mataka vinaka nikua, na vanua e vakarorogo tu mai kina. Solia tiko vei koya na vakacegu me kila tiko o koya ni o Jisu se bera vakadua ni veisau dua na gauna ena siga vinaka nikua. Tamaqu, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Tamaqu, e nomuni o lomalagi kei vuravura kei na veika sinai kina. E nomuni na yalo ni qase, e nomuni na yalo ni gone. Na vanua rau tiko mai kina veitinani ena siga vinaka nikua, Ana vata kei Seini. Tamaqu, na siga vinaka nikua, tara na mata ni yalodrau me rau lesu e vale. Me tu na itavi me qaravi, me ratou veilomani duavata e matamuni ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, Tamaqu, karua ni text au cabora vei kemuni. Tamaqu, na so na yalo sega ni vakalou e curuma tiko na loma ni vuvale. Ena siga vinaka nikua, na yalo ni kakase, na yalo ca, Tamaqu, na siga, yalo ni vuvu. Ena siga vinaka nikua, au sa cavuraka laivi ena yaca i Jisu, Tamaqu, na siga vinaka nikua, me vakamai na buka waqa mai eli. Ena mataka vinaka nikua, Tamaqu, na text e rua e cabo tiko mai vei kemuni. Tamaqu, na yalo ni vakabauta, na yalo ni vakamolimoli vei kemuni. Tamaqu, ni ra kila, Tamaqu, na ka kece na rawa ga na vukumuni. Ena siga, sega tale dua na yaca keitou masuta. Na yaca rai kina mataboko, rogo kina didivara. Na yaca na veivakabulai tale ga. Ena mataka vinaka nikua, vei na rua na text. Tamaqu, au sa masulaka, au tautanaka vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Rokovi, dokai, vosa vinakataki na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Talatala qase Malani, dua na text e toka qo. Na watiqu e kauta tale mai dua na marama e loma ni neirau vale. Marama e kau mai qo e marama vakawati, ka mai vakavuleqa tiko na neirau bula vakaveiwatini. Ia na kena imatai. Kena ikarua, o Marica mai Lautoka, e vaqara vale tiko ka me dua tale ga na kena deposit. Vei kemuni kece na ka ni se bera ni cabo na masu oqo, vei kemuni kece na sotava tiko na bula dredre, kavoro ni vuvale, gauna tiko ni marau oqo, vulai tiko i gunugunu, sotava tiko na dredre ena vuku ni lasa i tuba, vaka e levu tiko na vakaveitalia ni bula vei ta vata kei na. Iko sotava tiko na dredre, iko tale ga lako curuma tiko dua na ulutaga au wilika oti vei keda mataka nikua. Ciqoma sara ga na ivota ni veivakabulai ni Kalou, ciqoma sara ga na nona veisotavi na Kalou ni varau masu ena tale qase malani ena mataka ni siga nidai. Jiova Tamai keimami lomalagi, au tagi yani vei kemuni na mataka vinaka ni siga nikua. Ena nona gagadre e dua na vada baleta na nona bula vakawati. Io, Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni qai veivuke Turaga, qai takoso Turaga na loma ni matavuvale oqo Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni qai tatara mataloa i qase. O io Turaga, nona kauta tale tiko mai e dua tale marama vakawati i loma ni vale. Vinaka vakalevu Turaga, qai tara mataloa Turaga, vakawaicalataka vei koya Turaga. Yalo ni vakanananu ca, yalo ni garogaro ca, yalo ni kocokoco, yalo ni dau yalewa Turaga, me kauta yani mai vei koya Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, qai vakalesui na mataloa Turaga, me lesu tale vei na ki nona matavuvale ga. Karua vosa yalayala kina vua na nomuni tamata na matai ni gauna. Vinaka Turaga, o koya tale na marama sa tiko qo i vale, vakawati tale ga Turaga, qai tara mataloa Turaga. Vakalesui koya tale na matavuvale. Io. Vinaka vakalevu Turaga. Me dina kina na vosa ni yalayala rau a tukuna taumada Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni qai veivuke na matavuvale oqo Turaga. Yadrava tu na itikotiko oqo nomuni duru tiko, nomuni duru boka, nomuni viribati nomuni agilosi ni seleiwau. Io. Na vosa muri na kasi, kauta yani na yaca i Jisu. Yalo ni veiyavalati, kauta yani, viritaki, dra ni boka meli. Vinaka vakalevu Turaga. E rau na veilesuvi, e rau na veiwatini Turaga. Vakawaicalataki na yalo ni kocokoco, yalo ni gagadre ca Turaga. Yalo ni dau yalewa se yalo ni dau tagane na loma ni tikotiko oqo Turaga. Kauta yani na yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na ia ni vakabulai na siga vinaka nikua. O, ena yacamuni ga Jisu ena rawa kina na kerekere na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, ni kemuni kaya na Jeremaia 33, dou kece mai vei au. Au na rogo vei kemudou, au na qai vakatakila vei kemudou veika vuni tale dou sega ni kila. Vinaka vakalevu Turaga, ni qai vakacoka ena loma ni matavuvale oqo Turaga. Ni solia vei kina na vakacegu Turaga. Na vakacegu sega ni solia rawa ko vuravura. Na bula tale ga Turaga nei Marica na siga vinaka nikua Turaga. Vaqara tiko Turaga me dua na nona vale na siga vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Ena tiko tale na kena ka vakailavo ena gadrevi Turaga. Na veika ena gadrevi o koya Turaga, na kena veivosakitaki Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, ni qai boro biu koya nomuni dra tawa cala. Vinaka vakalevu Turaga, qai vuki ni qai veisotavi kina nona bula Turaga. O nona gagadre siga nikua Turaga me dua nona itikotiko Turaga. Kemuni Turaga ni kaya na Luke 1:37, sega sara e dua na ka e dredre vei kemuni. Vei ira tale era vaqara vale tu na siga nikua Turaga, ni qai veivuke Turaga. Io. Ni kemuni kaya Turaga, ena Maciu 6:33, vakasaqarai taumada na nomuni matanitu kei na nomuni yalododonu, qai soli na veika kece oqo. Na veika kece oqo Turaga kemuni solia Turaga, baleta ni tu ga e qeteqete ni ligamuni. Vinaka vakalevu Turaga, qai veivuke Turaga na bula nei Marica. O ira tale na gagadre tu siga nikua Turaga, na ka vakailavo Turaga, kemuni kaya, Akeai 2:8, na siliva, na koula e vuravura oqo nomuni. Vinaka vakalevu Turaga. Ni qai dolava na katuba Turaga, na katuba kece ga tasogo ni dolava Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, ni qai veivuke Turaga, kena sotavi Turaga na gacagaca kece, kena sagai e dua na ivale Turaga. O ira na landlords, se o ira beka na real estate, Turaga. Me ra qai veivuke Turaga, kena dolavi Turaga, kena digitaki e dua na vale donu Turaga. Rauti Marica vinaka kei na iyau e tu i ligana. Vinaka vakalevu Turaga, kemuni qai veivuke, ni qai veisotavi Turaga. Kena rawa tale ga e dua na kena deposit Turaga. Se ni vakadei ni kena vale oqo. Vinaka vakalevu Turaga. Sega sara e dua na ka e dredre vei kemuni. Kemuni na veivuke, ni na veisotavi, ni na veileveti ni siga nikua Turaga. Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Tale qase Stephen, dua na text e tu oqo, me nanumi tiko noqu bula vakavuvale. Nanumi noqu bula vakavuvale, kena ikarua, tauvi turu vei dra balavu, e. Ia, e rua na text. Kena ikatolu, tou tara mada ga dua na qiri sa tu oqo. Ni bula vinaka. Ni bula. Au kila sa na daku na wekada. Masulaki mada ga e rua na text oqo. Nanumi na noqu bula vakavuvale vata kei na tauvi turu vei dra balavu. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, keimami Tamaqu na siga vinaka nikua cabora tale vei kemuni na text e rua, Tamaqu na siga vinaka nikua. Jisu. Me nanumi vei kemuni Tamaqu na bula ni matavuvale. Ke dua na marama e turu dra balavu tiko Tamaqu na mataka vinaka nikua. Jisu. Kemuni mo ni qai cakacaka mana kina na Kalou veivakurabuitaki. Tui ni sautu na mataka vinaka nikua. Tamaqu au sa cabora vei kemuni ena siga vinaka nikua na vuvale, ena siga vinaka matai ni text, ena siga vinaka nikua. Se mani vakacava Tamaqu na yaluma, na kavoro, na biligi, na tavutu, na tao. Jisu. Tamaqu au sa masulaka na vuvale ya ki vei kemuni na mataka vinaka nikua. Ka nomuni vosa ke sega ni tara ko Jiova na vale, ka wale na ka kece ga. Ena siga vinaka nikua Tamaqu au sa masulaka na liuliu ni vuvale. Jisu. Ena siga vinaka nikua na nodratou bula Tamaqu na gone, ena siga vinaka nikua na tina ni vuvale. Ena siga vinaka kemuni mo ni liuliu na loma ni vuvale. Io. Ena siga kemuni mo ni sema Tamaqu na ka sa kawa vuravura sega ni rawa. E rawa taudua ga vei kemuni. Ena siga vinaka nikua Tamaqu au sa masulaka na vuvale, na nodratou bula na gone. Ena siga so na ka e gadrevi tu loma ni vuvale. Ena siga vinaka nikua na dredre e lako curumi tu Tamaqu na siga vinaka nikua ena loma ni siga vinaka nikua se loma ni yabaki qo. Ena siga au sa masulaka na vuvale. vale oqo ki vei kemuni ena mataka vinaka. Tamaqu ni qai veivakarautaki baleta kemuni Jiova Jaire, Jiova Rafa, kemuni Tamaqu na sivi na Kalou veivakurabuitaki. Kemuni se bera vakadua ni veisau me yacova tiko mai edaidai. Baleta kemuni ga na vu ni bula ena siga vinaka nikua. Tamaqu, karua ni text Tamaqu na mataka vinaka nikua. Au sa nanuma vei kemuni Tamaqu na marama e Turu na Balavu ena mataka vinaka nikua Tamaqu. Tamaqu na sivi na vakacava na kena dede. Tamaqu na sivi kemuni se bera vakadua ni bera e dua na gauna. Tamaqu sa oti e 12 na yabaki. Kemuni se veivakabulai tu ga. Kemuni na rawa ni veivakabulai tale ga vua na marama e text tiko mai ena mataka, ke sa sega ni rawa mai valenibula, e rawa taudua ga vei Jisu ena mataka vinaka nikua. Tamaqu na sivi vinaka nikua e kaya kina Filipai 4:13, au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito, ko sa vakaukauwataki keimami ena mataka vinaka nikua. Au sa masulaka na Turu na Balavu ena yaca i Jisu me vagalala tani, me mudu na dra. Sega tale e dua na yaca, na yaca i Jisu ga. Ko rai kina mataboko, rogo kina didivara, se cakacaka mana tiko ga ena mataka vinaka nikua. Tamaqu na text e rua, na matavuvale kei na marama Turu na Balavu. Au sa cabora vei kemuni Tamaqu, kemuni qai vakayaco ka. Kemuni qai cakacaka mana na siga vinaka nikua. Kemuni sa cakava oti, kemuni na cakava tale. Ena qai tukuni yalotaki na vinaka ni talei ni tamata. E vakararavi taudua ga vei kemuni. Tamaqu au sa cabo e kei lagi vei kemuni na masu oqo. Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Qase Malani, na text tale e tarava, na bula ni daumateni. Na bula ni daumateni vei Savenaca kei Saki, kauta mai na bula ni sega ni vakarorogo, e. Ya na kena matai, kena karua, na veilewai ni Waisea mai Ba, ena vuku ni me rau sere vakaveiwatini. Masulaki mada ga na tikina. Jiova Tamai keimami lomalagi, masulaka na bula, rau na nomuni tamata Turaga, bula ni daumateni. Ni qai tatara kina matalodrau Turaga. Kemuni lewa na wali qase, na wali gone. Jisu. Sega sara dua na ka e dredre vei kemuni e sivi nikua Turaga. Qai tara matalodrau Turaga, vakaveilakoyaki vei rau na lasa caka vakavuravura. Kauta tiko mai na leqa. O vinaka vakalevu Turaga. Ni qai veivuke vei rau Turaga. Vakayalomautaki rau ni sa vakasinaiti rau na Yalomuni na Yalo Tabu. Rau solia na vakatulewa matau Turaga ki na nodrau bula Turaga. Me rau vakila Turaga ni bula e tiko ga vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga. E rau na cata Turaga na gunu bia se na mateni Turaga, se na veimurimuri Turaga, se vakailala Turaga, se bulataka ni vavala ca Turaga, rau na lesu ga vei kemuni me rau sa bula. Baleta kemuni kaya na Joni 10:10, kemuni lako me rau na bula, me rau vakalevu sara. Na bula e tiko ga vei kemuni Turaga. Soli vei rau na vakacegu, vakacegu sili, sili rau vuravura. Vakatale kina Turaga na bula Turaga ni matavuvale tarava Turaga, kei na waraki tiko Turaga na kisi ni veilewai Turaga. Kemuni Turaga na turaga ni lewa ni veituraga ni lewa. Ni qai veivuke Turaga ena kisi oqo Turaga. Gadrevi tiko beka na sere Turaga. Ia me yaco tiko lomamuni, kua ni yaco lewa cava Tamana Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Kemuni na kauta mada mai Turaga na yalo ni duavata. Yalo ni veilomani Turaga, yalo ni cakacaka vata Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, rau na raica lesuva Turaga. Gaunisala rau muria mai Turaga. Rau qai vakatulewataka na dina Turaga. Ni dina sa tu ga vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga ni na ciqomi kemuni Turaga. Laveti kemuni Turaga. Vinaka Turaga, kemuni qai vakacoka ki na nona bula. Soli vua na yalomatua vakayalo Turaga, vakatulewa matau Turaga, sivi nikua. Vinaka Turaga. Ia me yaco na vakatulewa tutu ka kua ni yaco lewa cava tamata. Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Talatala qase Steven, na text e tarava na mataka nikua, o Paulini e vaqara cakacaka tiko, vakatalega kina o Delai mai Bemana mai Navosa. Tauvi koya tiko na mosi ni daku sa oti qo e rua na macawa. E se bera ga ni cabo vei keda na masu qo, vei kemuni na wekai keitou ni sarasara tiko mai. Ke tautauvata na masu se na ulutaga ni masu e wiliki vei keda mataka nikua, iko dabe na vakabauta, iko dabe sara na vakadinata. Ke sega nomu data, sega nomu credit, sega ni rawa beka ni o qiri mai, ia e toka e matamu e dua na screen, iko sarava live tiko mai. Nomu itavi, dolava sara na mata i lomu, iko rawa ni tabaka mai na screen, tara mai na screen, vakabauta sara, qori na ivakaraitaki nomu vakabauta, vakadinata. Ni ko gagadre dina mata i lomu, via vakabulai, na Kalou e rawa ni cakava na cakacaka mana ena mataka nikua. Talatala qase Steven, o Paulini vaqara cakacaka tiko, vakatalega kina o Delai mai Bemana mai Navosa, ena vuku ni mosi ni daku, a oti tiko e rua na macawa. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, keimami cabora vei kemuni na bula nei Paulini ena siga nikua, e vaqara cakacaka tiko ena siga vinaka nikua. Cabora tale ga Tamaqu na nona bula ena siga vinaka nikua. Mai Bemana ena siga vinaka nikua, mosi tiko ni daku ena siga vinaka nikua. Au sa masulaka tale ga na bula e vei kemuni na mataka vinaka nikua. Tamaqu na siga vinaka nikua na veivaqara cakacaka ena siga vinaka nikua. Tamaqu kemuni na katuba ke sega na katuba. Tamaqu kemuni na dolava na sala ni cakacaka. Tamaqu baleta keimami vakabauta na neimami vinaka sa vu ga mai vei kemuni. Nona bula Paulini, na vanua e biu kina na application. Tamaqu na siga nikua ni qai tara na mata ni yalo manidia, na boso, se na vanua vola cakacaka cava ga, Tamaqu sa biu kina na ivola nei Paulini, au sa masulaka vei kemuni ena otioti ni gauna oqo. Tamaqu e dolava vei koya na cakacaka ena nona gagadre, Tamaqu na siga vinaka nikua, ni kaya na Joni 14:14, na ka kece keimami kerea ena yacamuni Jisu, ko ni na kitaka vakakina. Tamaqu sega ni dua na ka e dredre vei kemuni na mataka vinaka nikua. Au sa cabora Tamaqu na siga vinaka nikua na nona gagadre, Tamaqu na siga vinaka nikua, kemuni qai sotava na cakacaka, Tamaqu, na vinaka sa vu ga mai vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Sa cabora na bula, Tamaqu. Tamaqu, o kemuni na boso ni boso, o kemuni na manidia ni manidia, o kemuni na dolava na sala ni cakacaka me na vinaka kina o Pauline kei na nona vuvale ena siga vinaka nikua. Tamaqu, ni qai dolava na sala ni cakacaka, ena sega tale e dua na yaca, ena yaca i Jisu ga ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, dua na text gole sara tu mai Bemana ena siga vinaka nikua, na mosi ni daku ena siga vinaka nikua, au sa cabora vei kemuni ena siga vinaka nikua. Nona bula, Tamaqu na Turaga, e text tiko mai na mataka vinaka nikua. Mai Bemana sara, Tamaqu, na mosi ni daku. Tamaqu, au sa masulaka mosi ni daku, vagalala tani ena yaca i Jisu ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, me vakilo koya na masu. Lako tiko yani, Tamaqu, na siga vinaka nikua ena studio vinaka oqo na Miracles Do Happen. Tamaqu, na vakilo koya na kaukauwa mana ena dakuna, na katakata, na yaca i Jisu ena mataka vinaka nikua. Au sa masulaka na bula vinaka mai na uluna qeteqete ni yavana, veinavi, na veisui ena siga vinaka nikua. Mosi ni daku, vagalala tani, na yaca i Jisu ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na we ni kemuni kuita, keimami sa vakabulai kina. Keimami sega ni voli na ka e caca wale. Keimami a voli ga na dra ni gone Turaga o Jisu. Me qai ubia na nomuni dra, Tamaqu, na bula na turaga oqo, Tamaqu, e text tale mai Bemana ena mataka vinaka nikua. Baleta na we ni kemuni kuita, keimami sa vakabulai kina ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na so ni masu. Rokovi, dokai, vosavinakataki na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Vei kemuni kece na vakaleqai na cagilaba, vei kemuni na se tiko qo na idrodro, vei kemuni ni tiko na vale vakoro se na loma ni bai ni koronivuli cava ni toka kina mataka nikua, vakarau caba qo e dua na masu me baleti kemuni taucoko ena mataka nikua. Baleta ni tu na vakanuinui, siga ni sucu sa voleka, yabaki vou sa voleka, e a ni vuli, na kena sagai na vale, conaki, caka na veivakacokotaki. Sa da na kauta ga vua na Kalou na ulutaga ni masu vakarau cabori na mataka nikua. Nomu itavi, vakabauta, dolava na mata i lomamu, ciqoma sara ga na veivakabulai ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Turaga, keimami sa nanuma na nodra bula ki vei kemuni na wekai keimami, vakayago, vakayalo, vakadra, o ra sema mai vei keimami, Turaga na Kalou. Ena vuravura, Turaga na Kalou, keimami tiko kina, ni keimami tamata ga, keimami veiwekani, ni keimami tamata ga, Turaga na Kalou, keimami veicikivi tu, Turaga na Kalou. Ena bula vakayago, vakayalo, Turaga, keimami sa dua vata ga, Turaga, ena loma ni matamuni na mataka ni siga edaidai. Keimami sa nanuma na nodra bula o ira na vakaleqai tu na cagilaba edaidai. Dina mada ni sa lai malumalumu yani vakamalua, Turaga na cagi. Sa lai sikova yani, Turaga na Kalou, na yatu Lomaiviti. Siro sara yani i Lau, Turaga na Kalou, i Lau i cake, Turaga. E yasayasa, sa lai gole sara yani, Turaga. Ia keimami sa vakavinavinaka, Turaga, na mataka nikua. Se bera ni se bera, Turaga, ni se tiko na icegu ni bula. O kemuni na inuinui, o kemuni na idrodro. O kemuni, Turaga, na vu ni bula, vu ni kaukauwa, na vu ni vinaka, Turaga. E keimami vakananuma rawa na tamata ena mataka nikua. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu, Turaga. O ratou na wekai keimami mai Yasawa, Turaga. E tu Yasawa balabalavu, Turaga. Na kena veitikina e veitaravi, Turaga, e veileleci tiko mai, Turaga. Lako mai Yasayasa Vaka-Ra, Turaga na Kalou. Siro yani, Turaga na Kalou, na Vualiku, Turaga na Kalou. O ni Yasayasa Vaka-Ra, na North West, Turaga na Kalou, Vualiku kei Tailevu. O ratou na wekai keitou mai Bua, mai Cakaudrove vata kei Macuata, Taveuni, Turaga na Kalou. E so, Turaga na Kalou, leqa na bula, na vuvale, Turaga na Kalou. Cagina na kava, na delavuvu ni vale, Turaga. E so vakarusai sara ga. E so, Turaga, sa toso na idrodro e koronivuli, na vale vakoro. E so ra tiko na loma ni qara, ra lai moce kina, Turaga. O ra vaqara, Turaga na Kalou, e dua na ka me ra bau kukube kina, Turaga, me taqomaki ira, maroroi ira mai na cagi kei na uca. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu ni se koto na icegu ni bula ena mataka talei ni siga edai. Vei ira na wekai keimami e Lomaiviti, koto sobu sara yani, Turaga na Kalou, i Lau i cake, Lau i loma, Turaga. O, vinaka vakalevu mai Yasayasa Moala. Vinaka vakalevu, Turaga, na siro sobu sara yani, Turaga. Sa vakavinavinaka vakalevu na veitaqomaki. Liga loloma ni Kalou, Turaga. Sega ni lekaleka. O, sega ni dudu na daligamuni ni rogoca tiko na masu. Tavoya na wainimata, Turaga. Qai biuta vata na bula, Turaga, ni ko ni sa tiko kina, neimami Kalou, ena mataka nikua. Turaga, e so ra vakararavi, vakanuinui ni siga ni sucu na macawa mai qo. O, Turaga, ni vakarau mai tawase na yabaki, Turaga. E so tale ga vakananuma, Turaga, na ka ni vuli, Turaga. E so na ka sa bau vono, Turaga. E vaka e mai Kautani, e vaka mai Talabusese, e vaka, Turaga na Kalou, mai veilecayaki na bula. E so ra vakararavi tu e so na ka, Turaga. Ia, Turaga, na mataka nikua, Turaga, me vaka ni sa bula ko Jiova, e bula vaka kina, Turaga, na nodra bula, me ra kila era sarasara tiko beka mai, Turaga, na ivovo ni vovo era vakanuinui kina, Tamaqu, na mataka nikua. Keitou vakadewataka tiko na masu ni loloma, Turaga. Tara na mata e lodra, Turaga. Vakadeitaki na bula ni se koto na inuinui. O kemuni na iwali leqa ena mataka talei ni siga edai, Turaga. Ni qai veivuke, Turaga. E so na ka ni se gauna oqo, Turaga, na vuku na yalomatua, na lomakasa, na kila ka. O cokota vata tiko na bula, Turaga. Tuvai ira vakamatau. Ukucavati ira tale, Turaga na Kalou. E so na ka, Turaga na Kalou, tekivu vou tale me ra tekivu vata kei Jisu. Sega ni se bera ni o kemuni na inuinui ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu, Turaga. O, Turaga, ni tavoya na wainimata, Turaga. Vakomina, vakovu, biu lesu tale, Turaga na Kalou, na veika sa mai yali, Turaga. Ni o kemuni na sotava na bula, vakacokotaki na itikotiko, vakacokotaki na vuvale, vakacokotaki, Turaga, na bula vakaveitamani, vakaveitinani, Turaga. O, Turaga, sega ni se bera, Turaga, ni keimami nanumi ira vakarabailevu tiko vei kemuni ena mataka talei ni siga edai. Vinaka vakalevu, Turaga, na veivuke ni matanitu, na toso ena veiqaravi, na ka ga rawa ni caka kina, Turaga. Vakacokotaki na bula, Turaga. Solia tiko, Turaga na Kalou, na yalo e dei, solia tiko, Turaga na Kalou, na yalo e nuitaka tiko na Kalou, ni o kemuni o rawa ni Turaga ni tuvana vou tale na bula ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu ni veivakacokotaki vakayago, vinaka vakalevu tale na veivakacokotaki vakayalo. Kemuni sa na vakavulica tiko na bula Turaga, me rai tiko ga ki vei kemuni na inuinui ena ivakataotioti ni gauna oqo. Oqo na neimami masu, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Yala qase Malani, dua tale na text e toqo na mataka nikua. O Suliasi mai Rakiraki. Oti qo e rua na yabaki nona tauvimate voli. O Suliasi, kena ikarua, na mate ni kuli e tauvi au tiko, kei na noqu sasaga me ripeataki na neitou motoka. Rawa ni masulaki mada ga e rua na text ya. Jiova Tamai keimami mai lomalagi, au sa masulaka na bula nei Suliasi ena mataka vinaka ni siga nikua. Tauvimate tiko mai Turaga ena 22 na yabaki. Ni qai boro biu koya nomuni dra tacala mai Buredelana, yacova na qeteqete ni yavana. A drava tu na nona bula Turaga kei na nona itikotiko, nomuni doro joki kei nomuni duru boka na bogi. Viribati na nona itikotiko kei na nona bula, nomuni agilosi kei na nodra iseleiwau. Sa mai levu na meca calacala, vosa muri na kese vakataki kei na nona bula. Tagutu levu na kaukaua mai na yaca i Jisu. Gasomi dina ni meca, vuku voli na siga, sa bai levu na kaukaua mai na yaca i Jisu. Turaga, ni qai veivuke Turaga kei na nona bula, me taucoko na veiselesi na gauna, masele na gauna, veiciko, na veigacagaca kece na gauna Turaga, kena sa moce ni vakayadrata, kena sa ca ni vakavinakataka. Vinaka Turaga, era na cakacaka vinaka kece na veigacagaca na gauna kece sa Turaga, ra dui cakava na veitavi era buli kina. Vinaka vakalevu sa Turaga. Sa na bula nikua ko Suliasi ena yacamuni ga Jisu. Wai ni kemuni koya Turaga. Bula kina ko Suliasi ena siga nikua. O Turaga, au sa kaciva na nomuni consuming fire. Mai sula vua na manumanu mate kece ga e tu vua me kauta ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Na ia ni vakabula ena siga nikua Turaga. Baleta ni kemuni kaya Turaga, ni bula sa tiko ga vei kemuni. O, vinaka vakalevu Turaga. Au sa masulaka tale na bula Turaga ni koya tale na nomuni tamata e text tiko mai Turaga. Tauvi koya tiko na mate ni kuli. Vei keimami kece na tauvi mate ni kuli ena siga nikua Turaga. Keimami sa sotavi vata ena siga nikua Turaga. Boro biu keimami kece sara na nomuni dra tacala mai Buredelai keimami, mai yacova na qeteqete ni yavai keimami. Manumanu mate ni kuli, rogoca vinaka sara, sega ni tiko mai keri. Yago Tabu ni Kalou, biubiu. Vinaka vakalevu Turaga, sa cavuraki tani. Wakatu ni mate ni kuli e tiko vei qase qo Turaga. Vei ira kece sara tauvi iratou na mate ni kuli me cavuraki. Viviraki. Dra ni buka ga me yali me ra lai sisili kina. Vinaka vakalevu Turaga, era rusa ena siga nikua ena kaukaua mai na yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, sa bula. Rau sa bula, rau na tagi tiko mai ena siga nikua. Ni tiko ga vei kemuni na bula. Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Tale ga se Stephen, e dua tale na text e toqo qo. E maca tiko na noqu dra. E dua e text mai ni vaka e maca tiko na nona dra. Kena ikarua o Pita mai Waiyavi mai Lautoka. Na mosi ni duru e tarai koya tiko na yasana imawi. Masulaki mada ga ya. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, keimami sa cabora vei kemuni Tamaqu na ulutaga ena mataka vinaka nikua. Sa cabora vei kemuni Tamaqu na siga vinaka nikua. Turaga e text tiko mai, maca tiko beka na dra ena siga vinaka nikua. Au sa masulaka vei kemuni Tamaqu na siga vinaka nikua. Na nomuni dra na siga vinaka nikua me drodro mada ki na nona bula na siga vinaka nikua. Tamaqu, au sa masulaka na bula vei kemuni ena siga vinaka nikua. Tamaqu, na bula e tiko kina na tavutu, na tao, na mataka vinaka nikua. Ke sa sega ni rawa mai valenibula, e rawa taudua ga vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Au sa cabora na bula ki vei kemuni ena siga vinaka nikua. Nona bula Tamaqu, au tautaunaka ligamuni Tamaqu. Baleta kemuni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, na ka e lako curuma na yagona, tauvimate ena siga vinaka nikua. Tamaqu, vei kemuni Tamaqu na siga vinaka, kemuni na veivakabulai. Ena siga vinaka, nomuni dra qai ubia na nona bula ena siga vinaka nikua. Ka e kaya na nomuni vosa Tamaqu na Luke 17:28. Na ka sa dredre vei kemuni na tamata sa rawarawa taudua ga vei kemuni ena siga vinaka nikua. Ke sa vani rai na mataboko, e bula na marama tudrabalavu ni oti e 12 na yabaki. Au sa cabora Tamaqu na siga vinaka nikua na kisi ni maca ni dra me na tawa na dra ena yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Tamaqu, nomuni dra Tamaqu ni qai ubia na nona bula mai na uluna ki na qeteqete ni yavana ena mataka vinaka nikua. Masulaka na bula nei Pita mai Waiyavi. E text tale tu ga mai Tamaqu na siga vinaka nikua. Na mosi ni duru Tamaqu na siga vinaka nikua. Au sa masulaka na nona bula vei kemuni mai Waiyavi mai Lautoka ena siga vinaka nikua. Tamaqu, keimami sa vakabauta ni kemuni na cakacaka mana. Baleta ko ira Tamaqu na vakabauti kemuni, era na sega vakadua ni vakamaduataki ena dua na gauna. Tamaqu na siga vinaka, kaya na nomuni vosa Tamaqu na siga vinaka ni kei Iperiu 11:6. Kevaka sa sega na vakabauta sa dredre vinakati. O koya torova na Kalou donu me vakabauta ni sa dau saumi ira ga, sa dau vakasaqarai koya ko koya. Tamaqu, na bula nei Pita au sa masulaka vei kemuni. Tamaqu na siga vinaka, vakatabuya na nona bula. Se mani vakacava na dredre lako curuma. Tamaqu na siga vinaka, kemuni na veivakabulai ena mataka vinaka nikua. Vanua cava Tamaqu e tiko kina, nona living room beka, nona loma ni room, se valenibula rau vakarorogo tu mai kina na mataka vinaka nikua. Tamaqu na siga vinaka nikua, au sa masulaka na bula ena yaca i Jisu ki na nodrau bula ena siga vinaka nikua. Rua na text Tamaqu e lako tiko mai nikua. Na bula ga ni vakabauti kemuni Tamaqu na siga vinaka nikua. O lomalagi na qai yavala ena mataka vinaka nikua. Bula nei Pita na mosi ni duru sa cudruva tadutuva me vakayaloyalotani ena yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. O koya e maca nona dra na tawa nona dra ena yaca i Jisu. Ko na ra vovou mai Peceliema. O koya vakadua se bera vakadua ni veisau me yacova tiko mai edaidai. Edaidai na siga ni bula, edaidai na siga ni vinakati. Me rokovi tiko na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Tale ga se Malani, dua tale text e tarava qo. E dua e vaqara cakacaka. Vaqara cakacaka tiko qai vaka e dau muri koya tiko na yalo ni veivakawelei. Vaka dau vakawelei tu ga na yalona. Kena ikarua o Ili mai Vuya, mai Bua. Voleka tiko ni vakasucu me veivakarautaki na Kalou. Jiova na Tamai keimami lomalagi, au tagica na mata ni bula na siga nikua. Kerea tiko me dua na nona cakacaka. Vinaka vakalevu Turaga, vaqara cakacaka, vakawelei tale sara ga na yalona. O Turaga, qai borobi koya nomuni dra tacala mai Buridela, na cava na qeteqete ni yavana. Cauravou ni via cala kece ga na vosa muri, na kese le vakatatao, le vakalatilati. Kauta ena yaca i Jisu. Ni qai vakasinaiti koya na yalo malataka, vakasinaiti koya, ni soli koya na vuku ni yalomatua vakayalo Turaga. Yalo qaqa Turaga me toso Turaga. Ena vaqara cakacaka na siga nikua Turaga. Ira kece taukei ni cakacaka, sa kerekere oti beka kina. Tara mata yalodra Turaga. Yalo ni qase, yalo ni gone, kemuni lewa Turaga. Tara mata yalodra Turaga. Me ra sa ciqoma na voli kerekere siga nikua. O, vinaka Turaga, tadola vei koya na katuba kece ga e tasogo vei koya na siga nikua. Kemuni na katuba, ni sega na katuba. Vinaka vakalevu Turaga na veisotavi ki na nona bula siga nikua. E dua na veisau na raica Turaga. Ia Turaga me lesu vei kemuni Turaga. Me bula ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veivuke ni veisotavi na nona bula. Bula ni matavuvale, nona toga era sega tatadra. Ni qai veisotavi, ni veilaveti ena siga nikua. Tagica tale na bula Turaga, ni ko na nau Turaga. E text tiko mai Vuya ena siga nikua Turaga. Sa tiko bibi voli, vakarau tiko na gauna me na tiko mamada kina Turaga. Ni qai a borobi rau nomuni dra tacala vakaveitinani. Ena siga vinaka nikua Turaga. Yadravi rau voli nomuni duru siga, nomuni duru bogi na bogi. Veiribiti rau nomuni agilosi ni solewa Turaga. Vinaka vakalevu Turaga me na vukei tiko na vakavakarau Turaga. Na veika me vakarautaki Turaga. Ya ni gone Turaga na kena na mena Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Me ciqomi Turaga. Ena siga vinaka nikua Turaga. Ni qai veivuke, ni qai veisotavi Turaga. Na nona delivery mada ga Turaga me painless nikua Turaga. O, vinaka vakalevu Turaga. Ni kemuni tu ga vei kemuni na lewa Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. O, ni qai veivuke, ni qai veisotavi Turaga. Nona gagadre kece sara qai dolavi koya na siga nikua Turaga. O, soli vei koya na vakacegu. Baleta na vakacegu ni solia, sega ni solia rawa ko vuravura. Veisotavi, veivukei Turaga na nona bula, bula ni matavuvale. Ra veiciqomi, ra veilomani ena siga nikua, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Tale ga se John, na mataka nikua, dua tale text e toqo. Na luvequ e sega ni bula vinaka tiko, vaka e tautuvi mate. Na kena ikarua, e veibataki tiko na iyalayala ni tauqele. Rawa ni masulaki mada ga rau na text. Kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai. Bacabaca tiko beka na gone, se dua vei iratou i vale, na lewe ni vuvale e tauvi mate. Vakarau votai tiko ni qo na masu, ciqoma na bula. Mai tale ga se John Steven na mataka nikua ena vuku ni masu. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, keimami veivuke masu tale yani vei kemuni ena siga levu vinaka nikua. Turaga, cabora yani na rua na text e gole tiko mai ena siga vinaka nikua. Na bula isolisoli Tamaqu na siga vinaka nikua, e tauvimate tiko, na vanua e davo tiko kina ena siga vinaka nikua, au sa cabora vei kemuni ena siga vinaka nikua. Tamaqu, mosi ni ulu beka, cegu leka. Tamaqu, se mani vakacava na ka e lako curumi tu na bula ya. Tamaqu, nikua, Tamaqu, na siga vinaka nikua, keitou sa vakabauti kemuni, kemuni na qai cakacaka mana ena siga vinaka. Kemuni na Kalou veivakurabuitaki. Kemuni na Tui ni tui. Tamaqu, e nomuni o lomalagi kei vuravura kei na veika e sinai kina. Tamaqu, na siga vinaka nikua, na vanua sa dau cava kina wainimate, na vanua sa dau cava kina, Tamaqu, na siga vinaka nikua, na vuniwai, kemuni qai dau tekivu ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, sa bula o Lasarusa mai na mate me oti e bogi va. E sa bula na marama turaga balavu ni oti e 12 na yabaki. Rai na mataboko, rogo na didivara. Na vanua e vakarorogo tiko mai kina, Tamaqu, na siga vinaka nikua, na tina ni gone ya kei na luvena, Tamaqu, na siga vinaka nikua, kemuni mo ni veivakabulai ena mataka vinaka nikua. Sega tale e dua na yaca keitou vakatusa tiko. Sega tale e dua na yaca e rawa kina na bula. O Jisu ga e rawa kina na bula ena mataka vinaka nikua. Solia na vakacegu, Tamaqu, na vakacegu e sega ni solia rawa vuravura. Ena siga vinaka nikua, solia loma ni vuvale, vua na tina ni gone, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Me kila, Tamaqu, na siga vinaka nikua, na bula ena rawa ga ena yaca i Jisu ena mataka vinaka nikua. Karua ga ni text, Tamaqu, sa cabora vei kemuni na yalayala ni qele ni mataqali kei na tokatoka, Tamaqu, na siga vinaka nikua. E veibataka tiko, Tamaqu, na mataka vinaka nikua. Au sa masulaka na dina, na dodonu, na savasava. Liuliu vakayavusa, Tamaqu, me ra rai ga yani vei kemuni. Baleta, Tamaqu, na veiliutaki sa mai vei kemuni ena siga vinaka nikua. Au sa masulaka ena siga vinaka nikua na tokatoka ya, na mataqali ya, se na yavusa ya, se na koro ya, se na tikina ya, se na yasana ya. Tamaqu, me ra raici kemuni, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Ni o kemuni solia mai na veika kece oqo, Tamaqu, me roti keimami vinaka ena neimami vanua lomani o Viti ena siga vinaka nikua. Au sa masulaka, Tamaqu, na kena vakaivolataki ena siga na vale, Tamaqu, na siga vinaka, veitabacakacaka eso era veiqaravi kina, Tamaqu, na siga vinaka nikua, taba ni qele beka ena siga vinaka nikua, na vanua, Tamaqu, na ivola, na dina. Baleta kemuni na Kalou dina, kemuni na totaka ga na dina. Baleta kaya na nomuni vosa ni keimami sa kila na dina, na dina na veisereki ena mataka vinaka nikua. Au sa masulaka na qele ya, au sa vakatabuya, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Kemuni na, Tamaqu, na qai vakaraitaka na dina vei iratou, Tamaqu, na mataqali e rua, Tamaqu, vei ira liuliu ni yavusa ena siga vinaka nikua. Me ra kila, Tamaqu, na siga vinaka nikua, ka kece oqo e nomuni, Tamaqu, na siga vinaka nikua. E vagauna ga na ka kece ga. Au sa masulaka, Tamaqu, Tamaqu, na sivi na kena vaivola na process taki. Au sa masulaka, Tamaqu, na yalo vakadudua vei ira na veiliutaki na loma ni vanua. Au sa tataunaka na nodra bula ki vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Tamaqu, na text e rua. Tamaqu, au sa cabora i lagi vei kemuni, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase Malani, na text e tarava, o Esther mai Lautoka. E kama na yagona, oti qo e 8 na vula na kama na yagona. Rawa ni masulaki na tikina ya. Kena ikarua, au sotava tiko na dredre vakailavo, au vaqara cakacaka tale tiko ga, ke rawa ni masulaki mada mai na mataka ni siga nidai. Jiova Tamai keimami vakalomalagi, au tagica na bula nei Esther na mataka ni siga nikua. Vinaka levu Turaga. Kama beka na yagona Turaga. O na bibi ni kama Turaga. Vinaka levu Turaga ni qai boro biu koya mada na nomuni dra tawa cala. O vinaka vakalevu Turaga. Mai buri dela na cava sara qeteqete ni yavana. Turaga me taucoko na veisele sa gona mai sele vici na yagona siga nikua Turaga. O vinaka levu Turaga. Na sui ucusi vakasavataki na ligament, se me sui ni masela me kaukauwa vinaka Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Na kuli ni yagona kece Turaga. O io Turaga na vanua kece e kama Turaga. O kerea kemuni Turaga me qai dodo ligamuni loma Turaga. Nikua me mavo kina na kama oqo na yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, qai vakalusia tale na roka jini ni yagona. Vinaka vakalevu Turaga, ia na ligamuni veivakabulai ni siga nikua Turaga. Me na vakila o Esther nikua ni kemuni Kalou bula. Iko sa bula Esther na yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na veivuke ni veisotavi. Restore taki na kuli ni yagona kece sara. Vinaka vakalevu Turaga sa bula sara siga nikua, mavo kece na veimavo kece tu yagona Turaga. Wai ni kemuni ko Turaga Jisu e bula kina o Esther siga nikua. Au receive tale na healing. Because you are Jehovah Rapha the healer. I call for healing power. Me heal taki nikua o Esther na yaca i Jisu. Oti na mosi. Oti na veidredre e sotava tiko siga nikua Turaga. Ena yacamuni ga Jisu. Masulaka tale na karua ni text siga nikua Turaga. Dredre lako curuma tu Turaga. Leqa vakailavo Turaga. Io kemuni kaya Turaga. Na Akaia 2:8. Na siliva na koula e vuravura oqo e nomuni. Io kemuni kaya tale na Maciu wase 6 tikina 33. Vakasaqarai tu mada ga na nomuni matanitu kei na nomuni yalododonu. Na qai soli, na qai soli, ka kece sara ga qai soli. Tara mada tale koya na, koya e qiri tiko mai se koya e text tiko mai siga nikua Turaga. Me tara mada tale me vakabauti kemuni Turaga. Vanua ni dola kece ga ki lomalagi Turaga na vakabauti kemuni. Qai cakacaka tale na vakabauti kemuni Turaga, me na sotavi sara na siga nikua Turaga. Vaqara cakacaka, me ra tadola vei koya na katuba. Vata kemuni na katuba, ni sa na katuba. Vinaka Turaga, qai soli tu na vakacegu, na vakacegu, sili, roko, sotavi na matavuvale Turaga. Ena level ratou vakabauti kemuni Turaga. Me ratou toso vakalevu kemuni ka laveti kemuni. Jisu na iVakabula ni qai valaveti tu na siga nikua Turaga. Eratou sa bula siga nikua. Kaukaua mai na yaca i Jisu. Amen. Amen. Talatala qase Stephen, na text e tarava na mataka oqo, o Siteri mai Nadi. Siteri mai Nadi, nona sau ni lisi kei na sausaumi ni motoka ena baqe. Ni gauna dredre tiko, rawa ni masulaki na tikina kei na ikarua. O Timaimai, mosi tiko na dibina. Aleluya. Masulaki mada ga e rua na text. Turaga, au sa masulaka vei kemuni na bula nei Siteri mai Nadi ena siga vinaka nikua, nona sosomi lesu e tiko, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Vakakina so na ka e gadreva through finance, Tamaqu, au sa cabora vei kemuni na siga vinaka nikua. Tamaqu, na bula vei kemuni na siga vinaka nikua, ni text mai ena siga ni vakabauta kemuni na yavala ligamuni, ko sema vakadua ni lekaleka na dua na gauna. Vinaka vakalevu, Tamaqu, na bula mai Nadi, na bula nei Siteri ena siga vinaka nikua. Ka kece saga, Tamaqu, na loan, na lisi ena siga vinaka nikua. Sosomi ni lori, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Every area, Tamaqu, ni finance, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Au sa masulaka kemuni me qai dolavi lomalagi ke sovaraka mai na veivakalougatataki. Ena mataka kemuni veivakarautaki, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Ena lima ga na buli madrai, rua na ika. Kemuni na veivakarautaki tale ga na bula nei Siteri ena mataka vinaka nikua. Sosomi lesu, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Nona qele, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Nona vale, Tamaqu, na ka e gadreva, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Kemuni na veisotavi ena siga vinaka nikua. Bula nei Tinaima, au cabora vei kemuni, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Vau na text tiko mai kina, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Mosi ni jibi. Au sa masulaka, au tautanaka vei kemuni, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Kemuni na veivakabulai, na wai ni kemuni kuita ga, na nomuni dra me qai ubia na nona bula mai na uluna, qeteqete ni yavana. Me na vakila o koya, Tamaqu, na siga vinaka nikua, na kaukauwa e tiko vei kemuni. Ena mataka kemuni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Tamaqu, kemuni se mai koya kemuni tiko ga mai na noa nikua kei na veigauna sa vo. Kemuni na Kalou veivakurabuitaki. Tamaqu, ni tara, Tamaqu, na siga vinaka nikua na mata ni yalona. Tamaqu, na siga vinaka nikua, nikua me na vakila, Tamaqu, e dua na katakata, e dua na kaukauwa ena yaca mana ni Gone Turaga o Jisu ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, na text e rua au sa cabora vei kemuni. Tamaqu, na gagadre kece, Tamaqu, na sala vakailavo. Kemuni na qai dolava na katuba. Tamaqu, e dua e gadreva me bula, ena bula ga na yaca i Jisu ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, ke sega na katuba, o kemuni na katuba, kemuni na dolava dua na sala vakailavo ena mataka vinaka nikua. Ke sa sega ni rawa mai valenibula, e rawa ga vei kemuni. Baleta o kemuni na sala, vu ni dina kei na bula ena mataka vinaka. Tamaqu, na text e rua au sa cabora vei kemuni na mataka vinaka nikua. Me qai veisotavi sara ga na gagadre ni yalodrau me yacova tiko na mataka vinaka nikua. Masu saka vei kemuni, sega tale e dua na yaca, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Sa mai cava tiko vei keda na noda gauna vakamacawa oqo ena vuku ni veimasulaki na Miracles Do Happen. Ka keitou vakabauta ni kemudou ni sa tekivu ciqoma tiko na nomuni ivotavota ni veivakabulai ena gaunisala duidui cava ga e veisotavi yani kina na Kalou ena wase ni noda gauna oqo. Sa vakanuinui tiko tu ni na marautaki tiko na bula, dina ni lako curumi tiko na draki ni cagilaba, na draki suasua, vaka tale ga kina na kena vatonaki tiko yani na maroroi taqomaki tiko na bula. Vakauasivi sara ena vuku ni kena vakasaqarai tiko ga na taucoko kei na veisemati ni bula vakayalo vua na Kalou ena ivakataotioti ni gauna oqo. Me yacova na noda gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni tei moce toka mada. Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.